Ein Arzt. Ich glaub, die brauchen einen Bestatter. Bring die Leichen zum Arzt. Warum? Warum damals nicht einfach versenken? Ja gut. Klingt einfach, oder? Ja, wo wohnt denn der Doktor? Geh weg da. Eine Leiche auf vier Rädern. Beziehungsweise zwei Leichen auf vier Rädern. Pass auf. Ich muss mich e bissel zügeln. Nicht, dass se mich erwischen. Denn diesmal hab ich mit den Toten nix zum tun. Der Little Jacob. Wah gwaan, mi bredda? It's me, Jacob. Yo, yuh waan get some food? Shit, Jacob, I'm sorry. I'm already hanging out with two friends. I've kind of got my hands full looking after them. We should do something soon, though. Ah, die rufen immer im ungünstigen Moment an, gell? Moment, da rumwandern. Der Doktor. Ah, verstehe. Hinten im Eck. I've got some bodies in here. I've heard you'll take care of them. Natural causes? Of course. Seems like a bullet in the head is as natural as it gets in this town. They weren't sick, were they? No? Had a few problems with sick bodies. No one wants a liver if it's riddled with tumors, huh? Know what I mean? No. Shit. Looks like the bullet went right through this one's eye. And the price of eyes is through the roof at the moment. Fine. Can I leave you with these or what? Sure. I'll have these organs out on the street in no time. They're gonna help a lot of folks. He'd been trying to help the streets his whole life. Maybe he'll actually be doing it now. Ja gut, weg sin se. 3000 Dollar für zwei Leichen. Der wird seinen Spaß dran haben, oder? Der Organhändler. The doctor has that stuff. Good. One less thing to bother me. The heat is closing in, Niko. This particular party is ending. Die Party ist bald vorbei. Das glaub ich ihr gern. Dieser verdammten Drogendealerin. Wer mit Drogen dealt, muss damit rechnen, dass er in den Knast kommt, oder? Das ist das Risiko dabei. Und jetzt tät ich mal sagen, jetzt fahr ich heim und hau e Pause rein. Ja, sag's mal. Ich brauch was zum Fahren. Am besten e Moped. Hey. Moped her. Weg das. Jetzt kann er heimhumpeln. Alter. Ja gut, heimwärts. Den muss ich grad noch finden. Oh Gott, nein. Da donner wieder. Ja, pass mal auf. Hey, my youth. Wah gwaan? Hey, Hey, how yuh a gwaan like yuh nuh know who mi is, rude bwoy? Cha, yuh nuh know who mi is? Bad man, what's up? Bwoy, mi deh yah, rude bwoy. Mi seh no one cyaan test mi, nuh, rude bwoy. No one cyaan test mi. Seen? Who's testing you? Dem slibber slabber Russian type, my youth. Yeah? Debts, everything, disrespect. Yo, rude bwoy, mek mi tell yuh supm right now. Mi come yah suh fi drink milk, rude bwoy. Mi never come yah fi count no cow. Right, whatever you say. Yo, rude bwoy, mek mi tell yuh supm. Yuh see if fish could keep dem mouth close, dem wouldn't get caught, rude bwoy. Exactly. Tell you what, let's go hit those Russian fuckers right now. Yuh know what, rude bwoy? Come mek wi go deal wid dem bwoy deh right now. Wow, schee mo. De Rasta mit de Pumpgun. So, mei Rasta, host du Lust uff Moped fahre? Geh weiter. Di bwoy dem deh pon Carlton Street, my youth. Come mek wi forward. Russische Gangmitglieder. Oh Gott. Mit denen is nicht zu spaßen. These bullbacker Russian bwoy mek I and I vex, Rasta. Dem come pon mi corner and ting, come inna mi city. And a all a dis a fuck, rude bwoy. Mi want my operation fi run right. I don't want no Russian bwoy come tell mi wah fi do, yuh see? Sure, bad man. Some Russians been up in my face as well. My youth, listen, yuh a righteous youth, my youth. Jacob tell mi bout yuh long time. Yuh a righteous youth, my youth. Yuh sound like a Rasta man. Where is Jacob? My youth, him a do him ting right now, yuh nuh see? Ketch up wid him gyal and ting. Yuh know dat, youth. Him love him gyal and ting, yuh nuh know? Yeah. Di youth a grind, my youth. Man a hustling youth. Big respect fi him to dat. Jetzt hätt ich gemeint, die Rasta warten alle friedlich. Der Batman scheinbar nicht. Der ist auf Krawall aus. Pass auf, Kumpel. Go which part yuh a go? Bissel laafe. Weg mit dem Ding. So, wann kummst du? Schon, oder? Right yah so, rude bwoy. See wi reach yah so now. Schalte die Schläge aus. Was, die da hinten? Hallo, Freunde. Hier ist der Rasta. War's schon. Righteous youth, my youth. Dem Russian bwoy cause mi no more botheration, rude bwoy. Respect due. Don't worry about it, man. Yo, rude bwoy, I catch yuh round and ting, man. One love, Rasta. Ja, gut. Bin kein Rasta. Bin nur der Vollstrecker. Wenn der Seitengassen folgt, is gar nicht aufgehen. Wenn der abknallen. Auf jeden Fall machen wir jetzt auf den Weg in mein Apartment. Außer mir kommt wieder was dazwischen. Hey. Sorry about this. Nicht hupen, aussteigen. Oh Gott. Praktisch. Ich knall den Typen ab. Und daneben steht die Polizei. Ich meine, wird noch ein bissel dauern, damit ich speichern kann. Geh weiter, ihr Polizisten. Lasst mich in Ruhe. Oh Gott, die Depp hab ich verwundt. Das is schon wurscht. Scheiße. Zwei Sterne. Und das ist kurz vor der Pause. You fool! Jetzt aber, oder? Hier bin ich los. Scheiße, die sind da vorne. Wow. Knapp die Sach, oder? Knapp, aber sicher. Unbekannter Anrufer. Ja, des ach noch. Niko, it's Patrick McReary. You and me did some work for Elizabeta Torres together? You mean I saved your ass? Well, if I'd have known it was such a big deal to you, I would have asked you to let them kill me. Anyway, if you're in need of extra funds, I'm in need of a good man. Come over to Mama's on Savannah Avenue in Meadows Park. I'm always in need of money. See you there. Ah so, verstehe. Ein neuer Auftraggeber. Aber für den arbeiten ma erst in der nächsten Aufnahme. Und dann kommen nämlich Missionen bei Playboy ach nimmer und bei diesem Packie, oder wie der heißt. Ey, schau her. Ein Mopedfahrer. I hope you have health insurance. Zur falschen Zeit am falschen Ort. Passiert mir hier und da mal. Baby, geh weg da. Moment, richtig einpacken. Direkt aus daheim. Nach getaner Arbeit. Ja gut, hier tu ich auf jeden Fall wieder speichern und eine Pause einhauen. Und beim nächsten Mal geht's genau da weiter. Servus.